Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that sagoe nyan lagoe. Gét that ureuëng di sagoe nyan, sagoe nyan. Sagoe nyoe bereh. Sagoe nyan. Bèk ilèe nyoe le that ureuëng inong lam ureuëng agam, puléh lhèe boh sapo meukawen lé peue. Nyoe sampoe sibong pantôn saboh ilèe teumangat. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh hai. Nyoe alhamdulillah, nyoe lôn kheun teungoh-teungoh bajèe khauri nyoe, insya Allah ipiara meujeuen. Iji seubuti jih, bahwa watèe toh ujeuen phôn beuna-beuna meudoa ureuëng, watèe phôn itu. Iji ujeuen phôn nyan rahmat, jadi dan juga watèe mustajabah doa. Peue poh ujeuen phôn nyoe? Poh 2. Teungoh meurupah si leumo. Teungoh meurupah si leumo. Pane meuteumé doa, ya. Jadi treun phôn teungoh. Treun phôn nyang teungoh peuranci si leumo, peuranci laju tanyoe doa, ya Allah, nyoe ujeuen rahmat. Rahmat Droeneuh piram dan siat, le dakwah neupitoh lah. Roh lôn keunoe bunoe meudoa meunan. Nyan keunan deungoe bunoe. Jadeh bunoe hai piram gura malèe tu. Alhamdulillah dah. Nyoe sigohlom taceuramah jinoe takira Al-Fatihah sigoe troh. Keu ureuëng nyang cah gampông nyoe jameun, dan juga keu ureuëng awai nyang telah geupeurjuangkan persatuan leumbah Seulawah nyoe. Leumbah Seulawah peue Geurutée. Ka rhoh meukeue leumbah Seulawah rasa sakét pruet. Leumbah Geurutée. Dan juga kepada seluruh arwah ureuëng chik tanyoe ka leubeh awai nyoe bak Allah. Juga kepada syedara geutanyoe bandum, tulông beukhusyuk, lupakan mantan. Ajma'in. Al-Fatihah. Rahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyoe lôn duek siat kon lôn ka tuha. Lam dakwah lôn mandum dong, cuma karena lôn hargai kursi leupon that. Lôn duek siat, bèk hana mangat. Siat teuk lôn dong. Jeuet meunan? Karena leumot leupon that. Panitia ladôm that batat-batat. Teutroh lôn sihandai peuduek pangkong saboh, iteupeue dong sabe bak YouTube. Tapi ureuëng droen hana ulok-ulok, bereh bandum. Dan juga beu nyang na makanan lôn dakwah nyang paling surprise bunoe. Seolah-olah lôn ulang tahun, etno manyang bu. Dan selama sejarah lôn dakwah, nyang paling hayeue makanan, memang bunoe peuet sagoe. Didit nan makanan teungku ceuramah beupanék geupajoh, seudot udeueng di dalam. Óh lheueh nyan makanan mandum geuatô nyang meuminyeuk troh bak peurgeude na. Óh lheueh nyan troh bak boh timon mirip beundera Palestin na geuatô. Masya Allah, mudah-mudahan ureuëng nyang ka berpartisipasi lam acara nyoe, nyang tem neusumbang bunoe dum untuk acara nyoe, tameulakée bak Allah peumudah rezeki bandum. Ya inong-inong beukaseb seutia keu nyan bék seulingkuh-seulingkuh. Óh lheueh nyan nyang agam, nyang kadang-kadang barô saboh peurumoh, tameulakée beuna dua lhée teuk. Peue amin laju uroe nyoe. Dan juga seulama lôn deungoe peungumuman nyoe kon dusta lôn peugah. Berarti nomor satu ureuëng droe, barokon seulama lôn dakwah nomor satu ureuëng tarék seudeukah itu di Leupue, Leupue Geumpang. Pernah deungoe Geumpang? Bak teumpat icok méuh, Geumpang, Tangse. Jadi deh, pengumuman seudeukah acara lagée nyoe 50 juta rupiah. Jadi, seulama lôn dakwah ateueh u likot, peumeucah rekor nyang na di Aceh itulah gempa. Laén pane teuh baca leumoh 8 juta 200. Ladôi baca seudeukah 3 juta 200. Nyang yo teuh baca 1 juta 200. Meunyoe 1 juta 200 padum seudeukah teungku dakwah kan 200 ribèe sagai. Cuman nyoe tadeungoe bunoe seudeukah thon nyoe hampir mencapai 90 juta bunoe sang. Masya Allah, berarti thon nyoe adak lôn dakwah gampông laén, neupeuidin lôn sampai ka tanyoe na idin. Lôn na peugah bak ureuëng droe seumangat keukompakan ureuëng droeneuh. Hampir mencapai saboh fanda seudeukah ka ureuëng mulod. Luar biasa. Dan lôn salut lom bak na santunan yatim. Nyan lagée galak droe Nabi. Meunyoe dit nan meuteumeung seudeukah hana neupeugah santunan, lôn pun leumoh malam nyoe. Karena Nabi adalah aneuk yatim, dan ureuëng singoh akan meusapat deungon Rasulullah lam syurga, teumasok ureuëng nyang na sayang keu aneuk yatim. Masya Allah. Berarti tak lepas daripada persatuan neutarik-tarik sehingga neujok keu aneuk yatim, nyoe mandum roh ureuëng droeneuh. Mudah-mudahan lembaga yaitu peue kheun Geurutée bunoe. Lembah Geurutée. Tameulakée seumaken uroe beuseumaken jaya dan sukses, tapi sukses jih kon bak mafiat, kon di bidang mafia, tapi di bidang kebaikan ataupun di bidang agama. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmah wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu huda wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was brought us from the darkness to the likeness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen. Bèk lé na teupeue arti nyan. Cuma keupeuneukhém meunan ureueng droe. Tapi lam kawan nyoe persatuan droe nan carông. Nan carông, nan carông bahasa Inggris. Até lôn kheun na nyoe prophet, na teupeue arti nabi. Maka aléh sagoe teuh nyoe na nyang kheun sallallahu alaihi wasallam. Aléh sagoe nyoe, aléh sagoe nyan na nyoe. Sagoe teuh. Sagoe nyoe pih na cit. Berarti nyan tanda le carông ureueng daerah nyoe. Ladôm gampông takheun prophet, ipike boh phet nyai jih. Maka termasuk cara gurun, masya Allah. Tapeugah haba malam nyoe bahasa Inggris, bahasa droe. Inggris nyoe Inggris jih. Hak nyoe dua krek baru pih ka meunoe-meunoe ureueng lagèe seumiet mabök. Bahasa droe teuma-teuma kutéh tanyoe. Memang seumangat ujeuen, lôn kalon ureueng droe adak ujeuen-ujeuen luar biasa. Nyoe memang nyang ka troh keunoe nyoe adalah kon tipe-tipe manusia tabiat kaméng kon. Nyang hana jak nyang meukuye rumoh nyan tabiat kaméng jeuet woe dicukéh kaméng rayeuk that kah lagoe kah. Karena kaméng ya keu ujeuen. Kadang lakoe-lakoe hai geujak cukéh bang brat. Brat bak pajoh geurundong sang ya. Luar biasa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubri rahmat keu ureueng jak lam ujeuen bak malam nyoe gak deungoe dakwah. Semoga uroe kiamat kelak singoh tatkala tutong di padang mahsyar, yaitu menjadi bukti dan saksi ujeuen yaitu malam nyoe. Beuakan juga ipeuleupie geutanyoe singoh tatkala uroe kiamat kelak. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah, toh peugah Indomie nyoe phon. Pane Indomie roh phon, phon adalah, kan, keu ilmu phon, indah. Kedua, manis ataupun cantik. Yang keulhèe adalah cahaya, yang keupeuet sinar, keulimong gelap, dan keunam halus, ketujoh lembut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk, beurayeuk, indah untuk, nyan kheun suami sagoe jih. Indah untuk suami. Ladôm gampông that tatanyong indah untuk susu ipeugah. Nyoe bèrèh cit tanyoe indah untuk surga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga, ci beuet jaroe. Ya, ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga. Ci beuet jaroe lé galak-galak tamong syeuruga. Ya. Beuet jaroe ilèe hai. Ha. Nyang galak tamong neuraka ci peutreun. Bèk neupeutreun ilèe hai, ya Allah. Lagèe hana boleh geutiek gampông nyoe tu. Jinoe baru tapeutreun. Até lôn kheun peutreun, peutreun. Até lôn beuet, beuet. Até lôn kheun tapeutreun neuraka, bèk neupeutreun ilèe. Maka deungoe dakwah lôn malam nyoe, bèk meujampu EQ ngon punyueng. Jadi deungoe beugöt. Setiap geutanyoe peugah yaitu syeuruga, bandum ureueng seunang. Hana meusidroe nyang hana seunang, nyan kon. Ci beuet jaroe galak tamong neuraka, ci beuet nyang neuraka. Ka meusidroe tan deuh. Hana ureueng galak tamong neuraka, peue jeuet nyang galak tamong syeuruga. Peue jeuet galak tamong syeuruga? Karena meunyoe geutanyoe ka tatamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi keumeunangan nyang seusunggohnya. Ya, deuh. Bèk na pike uroe nyoe na lomba tagun kuah pliek lam gampông nyoe. Di Kak Ani meuteumeung juara sa. Jiboh keu ibu PKK, peue ka beutôi meunang gohlom. Lam gampông nyoe na aneuk muda meu'en game seuketu, seuketu, seuketu. Dari boh seudeukah, jép pok seupeurwin, jép pok seupeurwin, geukhém kakèk. Peue ka beutôi-beutôi yaitu meunang gohlom. Lam gampông nyoe na lomba ganteng suami, Abang Daud paih kuméh wéh karah raya gobnyan. Meuteumeung juara sa. Peue ka beutôi meunang? Gohlom cit. Nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang sesungguhnya. Até lôn peugah mengalir sungai lam syeuruga, kon lagèe sungai di Abdya bunoe, kon lagèe sungai nyan. Meunyoe sungai Blang Pidie, seuring ié kapucino bandum. Salah-salah tameulangue bak tanom, ka meupok ulèe ék bak ulèe teuh. Inoe i donya. Tapi sungai lam syeuruga singoh hana lagèe donya. Singoh na yaitu sungai susu, na singoh yaitu sungai madu. Até tameulangue leukit keudeh rueng teuh. Maka cukup mangat tamong lam syeuruga Allah, dan meunyoe tamong lam syeuruga Allah, geutanyoe hana lé toh-toh iék dan toh ék. Na seunang? I donya pane uroe nyoe neu, teungoh pah-pah tapajoh makanan, jiputa pruet teuh. Ka payah seutôt ka WC. Pulo makanan jinoe ko yo-yo teuh makanan, baroesa ka iteubiet ayam geprek. Ban-ban nyoe ka na lom ayam penyet. Nyoe ka na lom ayam lepas. Meunyoe hawa dong talét ka leupas. Nyoe daerah kamoe ka iteubiet lom ayam polasa, iboh seulendé ka iplé sambai. Preh-preh teubiet lom ayam geudam iteubiet lom. Tapajoh lé geutanyoe meunyoe hana paih pruet, teutap payah jak WC. Ma hana WC teungku i rumoh, cok plastik. Nyang keunyai kheun cok aju nyang likot rumoh geupeunan deungon wester, WC terbang. Tapi hana lé lam syeuruga Allah tutoh ék makanan mangat. Maka uroe nyoe keuseunangan, keumewahan nyang neukalon uroe nyoe bak ureuëng-ureuëng na péng. Uroe nyoe keunikmatan neukalon bak ureuëng-ureuëng kaya di ateueh peurmukaan donya, nyan barô 1 persen. 99 persen teuk mantong lam syeuruga Allah. Maka bék weueh neu. Neukalon uroe kaya uroe nyoe keunong moto Pajero Sport, peurumoh geucukôp tari geuboh kacamata Syahrini nyang raya ubé buleuk keunan raya. Óh lheueh nyan geujak meuseunang-seunang, padum boh barô keuseunangan, barô saboh. Maka bék susah neu ureuëng gasien kaya saban. Pat beda até takwa keu Allah. Neueu lé, nyang na beda bacut enteuk-enteuk ujong meunoe. Ureuëng kaya that le péng, tapi tan lé jeuet geuseumajoh kuah siaka, iék darah. Ureuëng kaya le that péng han jeuet lé keunong, yaitu eungkot gaboh, eungkot-eungkot rambeu. Kenapa? Dia kolesterol. Mereka harus pajoh, yaitu eungkot cen, udeueng cabai. Beudôh ureuëng gasien hawa sie kaméng tan ék bloe. Hawa eungkot mangat tan ék bloe, payah pajoh cen cit. Cuman pat beda ureuëng gasien ureuëng kaya, até sakét beda sagai. Ureuëng kaya nyang le péng meunyoe sakét sigoe meutheun ék, nyan 15 juta sigoe toh. Pat geuatoh u Peneng keudeh. Ureuëng gasien meutheun ék, ho geujak u likot rumoh, peue modal, pot saboh putéh sagai. Hana tugoe putéh jak u keudè 5.000 rupiah modal. Meunan geupajoh, meutem meuruwah. Cijok ureuëng kaya saboh tronton hai teubiet. Peujeuet. Karena nyan na péng. Na tong deungoe lam gampông nyoe ureuëng gasien jak meuubat Peneng na? Hana. Maka uroe nyoe teungku na ureuëng cukôp that gawat teungku. Kiban gawat? Geuseumbahyang tan, geujak beuet tan, tapi keudè meutingkat. Keudè geumeukat di Blang Pi dari saboh jeuet 10 boh. Rumoh cukôp hayeue neupeugöt. Lampôh neubloe di mana-mana. Seumbahyang tan teungku. Kok bisa ya? Nggak usah heran. Allah, nyang bahya keu ureuëng geupeulurong geuh nyan. Singoh geuneuk adeueb lam nuraka beuseurta keukayaan. Jeuet keu uleue singoh nyan mandum. Maka man that tanyoe gasien-gasien singoh meucok baju lewat lam syeuruga. Ureuëng kaya treb. Soe galak neugasien kaya? Teutap kaya cit. Kah, tatarék lom bak sapeue tapeugah teuma lom, ada peugah teutap. Blah noe soe galak gasien kaya? Teutap kaya cit. Adak meutheun ék 15 teutap kaya cit. Nyang keunyan ikheun nyang kaya ai donya 1 persen, maka lam syeuruga Allah singoh barô 99 persen teuk na idéh cukôp lagak. Maka geutanyoe singoh hawa teuh makanan syeuruga, peue nyang hawa teuduek ikeue. Tatkala takalon langsong troe teuh. Meunan cit taneuk peuet boh kayèe syeuruga mangat that, ciap tapeuet boh kayèe syeuruga, ciap itu biet laén. Ciap tapeuet, ciap na laén, ciap, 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 ciap keudroe teuh. Mai donya uroe nyoe tajak peuet boh kayèe, kak boh iti, boh rambot, bum tapeuet, tum habéh. Hana saban di syeuruga ngon donya. Ya Allah, barô gampông nyoe na nonton dakwah geubi kupi sangor preso. Sang leueng garan. Nyoe bèk ilèe, nyoe bacut teuk u likot, hana paih tajak. Bèk meusudok droe keu lhèe goe meusudok lagèe nyoe. Mah na kupeugah-peugah kupreh neueu nan teupeu, tan teupeu dua nyoe. Ai na tangai inan. Ha kaji nan. Ha nyoe na muphom kah? Na phon ko ka preh. Bubèk khém lé, galak that salah gob khém, preh that teuk salah ureueng droe. Ka. Maka neukalon kiban mangat, maka meudum keundaraan nyang na lam syeuruga Allah ngon keundaraan i donya han saban. Neueu i donya keundaraan ban-ban nyoe ka iteubiet Honda X, mek, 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 mek. Tiak intat linto payah boh minyeuk, hana péng tan leupah tan hana minyeuk. Baroesa iteubiet minyeuk Pertalite, ban-ban nyoe na Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Tatkala hana péng, meunyoe geutanyoe hana péng, hana peue boh, tapi na péng, boh, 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 be, be, be. Boh, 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 be, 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 be. Boh, boh, be, be. Boh, boh, be, be. Nyang keunyan buet donya. Tapi lam syeuruga Allah ka meunan deungon keundaraan. Hana Honda-Honda Vario, hana Honda RX King, tapi putra Nabi, yaitu Burak ataupun Barkon, yang maknanya kecepatan yang pernah neuék oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Adak meunan Burak, ku dakwah inoe meususah kutang. Lheueh kudak ungkai beuklam, kudakwah di Bireuen. Kuék ju Burak, ka troh keunoe. Meunan klep mata ka troh. Lheueh dakwah malam singoh parai lôn di Sigli lom. Meunan Burak peudong jinan. Satu atau hana kupo malam nyoe kuikat Burak-Burak keudroe. Singoh mau seupôt-seupôt tawoe ngon mirah. Wah, ka keudeh lé. Cuman hana lam donya nyoe Burak nyan. Sayang awak peugöt-peugöt kapah, hai tiep Burak nyan. Koh hayeue, maka lam syeuruga Allah singoh na Burak nyan. Mudah-mudahan ureuëng nyang deungoe dakwah malam nyoe beumeuteumé ék di ateueh Burak. Ureuëng droe na amin-amin mantong malam nyoe, watée ukheun syeuruga neukheun amin keu bunoe. Watée ukheun Burak neukheun amin, nyan bék bak ibadah tu. Watée takheun syeuruga, amin. Ladôm na leuhô tanasa nyan. Nyan biasa tanyan jih. Peuti amin-amin jih lé. Pokok jih habéh dakwah reuneuh nan meusapak amin meusaboh plastik itam nyoe. Kah, tarék lom bak sa. Nyoe malam nyoe, meunyoe lôn dakwah, nyang igoe-igoe palsu ka jeuet mat. Dipat di Aceh Timu, di Alue Buloh sa, jeuet tanyong bak ureuëng ideh. Keuleupoi keuchik singoh geutat teuboh teungku. Pai syeuruga gob sijuta lapan, peue jeuet? Droen dakwah jipeue igoe, oke. Jadi bak geuwoe, "Waalaikumsalam." Hoi igoe ni lakoe geuh. Ya Allah, kareuet bang, peue pane teumeung lagée gulong lapak. Alah inoe kursi. Mat, ya igoe-igoe palsu. Bu iem ilée. Ka. Nyan nyang mangat keu ureuëng hana igoe, lo seulidah luwa. Ka. Aneuk muda gampông nyoe luar biasa. Dekat dulu ngon chip. Negara troh ipat. Bagian jaroe lam beb tang nak bagi sedekah. Oleh nyan teuma, yaitu lheueh tapeugah syeuruga nyang ban mangat. Tapeugah syeuruga nyang ban mangat galak dah teungku. Galak dah syeuruga. Cuman nyang keudua na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik, nyan untuk bidadari. Na mak lôn turi kiban lagak bidadari? Na turi apa? Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aleh aneuk dara kota Blang Pidie nyang pakai bedak produk Wardah. Atau lé iboh jinoe beudak ceupho. Na iboh jinoe beudak Mustika Ratu. Atau iboh putéh muka ka itam taku. Jih beudak My Baby jeuet taboh putéh muka itam aki hana peue. Meunyoe itam aki tasok stoking han meurilé. Ma meunyoe itam taku putéh muka tiak bloe sampo kudée. Bah bak kasir na kipah angén, teungoh tabayeue, breh, puta kipah angén. Sap meusilak takue. Di ureuëng meukat, ha? Muka putéh kok takue itam, bham rubah gob. Nyoe gob jantungan meulinggai. Iji meunyoe putéh, putéh bandum, mak. Beuh, putéh, putéh bandum bila peureulée, meunyoe peureulée putéh masa boh badan, nyan até na ureuëng crôh bak wan keunan grup ayue. Insya Allah beudôh inan putéh 3 minggu. Hai nyoe uroe nyoe meuilée lé ka meulomba bak ibadah di ureuëng inong lôn eu. Meuilée lé meulomba teungku peunyan kheun guragam ureuëng inong nyang le. Uroe nyoe takalon muka ka ureuëng inong, ka ureuëng inong malam nyoe beuh. Di luwa takalon. Kadang ta-eu muka yo teukeudeh lagée bak wan teucroh meukilat. Ta-eu muka lagée tukok utho meukilat. Uroe nyoe meulomba-lomba glowing. Nyang paleng bahaya, uroe nyoe ka iteubiet beudak, beudak rabaro geuboh bak biasa-biasa. Nyang meudeh meunyoe barokon tinggai seumayang siuroe, bak jeuet keu rabaro. Kareuna geucor muka geuh. Jinoe ka tieb uroe geucor. Até geumeuudhu han troh ié udhu meujimpang deungon syariat. Maka keuneuk peulawak peugah haba malam nyoe. Memang kana beudak nyoe cukup hayeue, jeuet gleng bulée manok. Até idong lat-lat, sireuk aku-aku ikheun. Nyan geupeunan deungon glowing jinoe. Nan turi Abu glowing. Han turi glowing. Glowing nyan geusok, geusok. Inoe bak dho mantong abéh gapeuh tujôk krek. Abéh péng ureuëng agam bak geusok-geusok nyoe. Inoe lom bloe gapeuh tujôh krek. Geutanyoe peutupat barang keudè, abéh gapeuh jih até buleuen. Inoe bak mieng abéh gapeuh tujôh krek até jak pesta. Até pinah gapeuh nyan, tapike bali soh lé ureuëng ka mirah inoe. Inoe bak takue abéh gapeuh tujôh krek bak uet. Pajan barô piôh, geuculok dua krek teungku imum lam idong geutanyoe. Nyan barô hana lé meugapeuh. Hana jeuet keu manyét pane lok lé idong dua krek. Lat that neukhé ureuëng droeneuh. Lambat loading ureuëng droeneuh. Nyan baru tapiôh. Ga, meunyoe kamoe tamong lam syeuruga Allah neubi teuk bidadari. Nyang andaikan malam nyoe itetes ié liur ateueh peurmukaan donya, sungguh seumeubak bèe babah bidadari. Manci babah peurumoh droeneuh malam. Geuéh geupeugét bak bantai Pulo Weh Sabang. Ci neucom keuh beureutéh mangat bèe. Khém that sang khém bèe. Bobek khém hana tem taguan bu teuk nyan ureuëng inong. Meunyoe khém keudroe neuh, singoh neupeugét kuah reuboh, bantai nyan reuboh. Geupeujép gobnyan sigoe. Aduh khém. Adak ureuëng agam khém, adak bantai tanyoe peuta Pulo Weh Sabang Pulo Seumulu, watèe malam nyan cit rupah teuhnoe, teuh, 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 teuhnoe. Khém, khém, keunan, keunan aju. Peureuseh lagèe ureuëng keunan paké rumoh tangga, sabe-sabe paké, sabe-sabe paké rumoh nyan, aneuk na aju. Ka tarék lom bak sot. Meunyoe kamoe tamong lam syeuruga Allah neubi yaitu bidadari kamoe agam. Ma meunyoe ureuëng droeneuh nyang inong tamong syeuruga peue geubi? Pane bidadara roh. Mangat that dakwah inoe, tapeugah panyang geupeugah tu'et, tapeugah tumbon geupeugah pijot, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Kon. Meunyoe kamoe nyang agam tamong syeuruga neubi bidadari, ureuëng inong neubi muda beulia. Kon Bang Bakia. Maka ureuëng inong adak khém-khém nyang paleng yo teuh, nyang le lam neuraka teuh soe? Ureuëng inong. Beujeuet teupeue? Lam hadis Nabi, watèe Nabi Isra Mi'raj lé neukalon ureuëng inong kadang-kadang uk ka lé u luwa, pulo uroe nyoe seb batat ureuëng inong bak media. Kadang-kadang ka lheueh tapeugah, "Bèk neupeuleumah ôk, urat sineuk mantong deuh ôk." Nyan peuet droe ureuëng taculok lam neuraka. Meunyoe ureuëng nyan tan geutham geutanyoe, soe mereka itu? Ayah geutanyoe. Nyang keudua yaitu lakoe geutanyoe nyang agam, ka mungken lakoe ureuëng inong. Óh lheueh nyan abang geutanyoe nyang agam, adék tanyoe lom nyang agam. Tapi meunyoe mereka itu ka lheueh tham, terlepas. Tapi uroe nyoe sang hana geutham. Ukalon bak media, ka ôk, ôk perang lagèe, "Kuda yang mana, kuda yang mana?" Keunan ôk kuda nyan. Yang abang senang, keunan kuda nyan, ôk kuda nyan. Deuh bak media. Beujeuet ureuëng inong le yaitu lam neuraka, kadang uroe nyoe bak media leumah aurat, kadang dong ikeue-ikeue TikTok, Instagram, Facebook, meunoe geudong, "Skok bagi dua, skok bagi dua, skok bagi dua." Sika dua boh peuta bagi lom. Oh, that-that tham lagèe lôn tham baroe hai dara, bèk ka meumayang bak media, nyan teuh ka peuleumah aurat, teusebar dosa jariah. Singoh tatkala droe ka meuninggai dunia, peudeh video nyan lé gob geupoh keu singoh limong karong. Hék tapeuingat, peue ikheun keu lôn? Irik bilang bos. Hai hai. Ngapo tiak tham nyang ban batat tu? Nyan meunan cit lôn peuingat, lôn ureuëng dakwah. Bèk sampai ureuëng droeneuh agam hék neubi bu ureuëng inong, droeneuh lam neuraka teuma. Rata lôn jak binéh jalan lôn pendakwah kôb sangat sedih, mengerikan takalon bumoe Aceh uroe nyoe. Ureuëng inong nyang na binéh jalan. Peue buet geuh? Até troh mugée eungkôt. Na inoe lam kawan nyoe. Teungoh geusôk daster lam rumoh. Nyan daster pih beukah lhèe blaih pat, tapi keu peuninggalan masa konflik. Troh teuh yaitu ureuëng-ureuëng nyoe kupeugah nyoe ilée, karena bunoe sayang bèk hék ibadah, peurumoh teuh menebarkan kemaksiatan. Ka jeuet meunan? Berarti nak peugah deungon undang-undang mulod geupeugah nyan, nyoe phon baru. Teuk tapeugah mulod. Ureuëng inong nyang seutôp-seutôp eungkôt mugée keunan. Na ipeutama-tama mugée lam gampông? Eungkôt, eungkôt! Kan tacok jilbab. Ladôm daster, masya Allah. Daster ladôm. Takuok ubé bham to giléng raya. Tapi meunyoe geusôk jilbab, han deuh nuklir nyan. Tapi tatkala gadôh seupongkot, di mugée neu keudroe jeureuboh. Na barô, barô, na kreueh, kreueh. Pat jeureuboh, pat lam drom nyan. Kak nyan nyang hana sôk jilbab keunong daster ubé bhai tangée raya, takue. Nyan ban geurukieh, geurukieh eungkôt. Di awak nyang meukat eungkôt, hah? Eukheun lé kak nyan, "Nyoe padum sikilo?" Keu nyan jaweueb, "Jéh padum sikilo." Jireubok dua aneuk, dua aneuk teuk deuh. Nyoe keuneuk peugah bak ureueng droe, meunyoe hana neutham peurumoh takalon troh, ureueng bloe eungkot lam gampông jimeukat eungkot, jok ju péng jibloe hana peue, tapi ingat, ka boh jilbab ka bloe eungkot. Ureueng agam yang membiarkan yaitu kemaksiatan di dalam rumah tangga mereka, yang hana itham maksiat lagèe nyan, nyan ureueng agam nyan termasuk dayus. Peue dayus, jangankan tamong syeuruga, bèe neuraka han meuteumé, bèe neuraka salah kheun. Bèe syeuruga han geuteumeung com, neuraka cit ka bèe. Maka berhati-hati, maka ureueng droe nyang agam peue salah tanyoe, ureueng droeneuh nyang bi péng. Soe bi péng bloe eungkot inoe? Ureueng agam kah? Peugah, "Pat lôn keubah péng eungkot." Tapi troh mugè-mugè boh jilbab-jilbab. Meunyoe lakoe teukriek baki, breuh ka bih. Eungkot ka bih. Nyan bak soe lakèe, meunyoe lakoe teukriek, bak soe lakèe péng? Bak soe lakèe ureueng inong? Breuh teuh ka bih, eungkot ka bih. Taneuk bloe breuh ngon jilbab tan péng droe, bak soe lakèe péng? Lakoe teukriek, bak soe? Bak lakoe gob, meunyo bi that. Bak soe? Pat neujak bloe hana péng neuh. Pat tamita that payah buet di Aceh kah? Mo hai jak jun teupat. Geulakoe teungoh duek, lakèe pat bak Allah teuma. Pat lakèe beutong geupunyueng gobnyan meunoe. Ya Allah, breuh ka bih ya Allah, eungkot ka bih ya Allah. Meunyoe hana geubloe neucok gobnyan geudeh pulang ya Allah. Ya, ureueng, karena doa ureueng inong lhèe kali lipat, mak. Doa ureueng inong lhèe kali lipat geuteurimong lé Allah. Kumah ka meusipak nyoe bak nyoe. Kum sampot-sampot nyoe. Na dukon pun inoe. Ah, lhèe kali lipat hai doa ureueng inong. Maka ureueng agam nyoe keuramat deungon ureueng inong. Dan ureueng inong keuramat yaitu ngon ureueng agam. Maka dua nyoe bèk neupeuke. Sama-sama keuramat. Neuh hana patéh. Sidroe ureueng agam kriet, hana ibi péng keu peurumoh. Ureueng kriet seumpit raseuki keu peurumoh teuh. Nan turi ureueng droeneuh, nan turi Soeharto. Soeharto, seb bayeue, pajan masa na Ibu Tin. Keujeuet meunyoe sabe dampingi lé peurumoh dayeuh. Tapi meunan meulinggai Ibu Tin meublek-blek mata Soeharto. Hampir digulingkan, rhot grit. Nan turi B.J. Habibie. B.J. Habibie jithèe, peugöt peusawat jithèe, peusawat Gatot, Gatot Subroto lé nan. Lé Gatot Kaca, gobnyan peugöt. B.J. Habibie pajan tahe-tahe, pajan jitreun grit geuh, meulinggai Ibu Carong lam gampông nyoe inoe. Nan turi Susilo Bambang Yudhoyono merupakan yaitu Panglima TNI dan juga Presiden dua kali. Pajan tahe-tahe Susilo Bambang Yudhoyono pajan jitreun geuh. Watèe lheueh meulinggai Ibu Ani Yudhoyono, sampai-sampai partai rek cuai gob. Berarti nan beujeuet tapandang lé tanyoe batèe hayeue sosok ureueng inong nyang sabe dampingi gobnyan. Doa mereka hayeue that-that, nyan bah tidak terlepas daripada yaitu doa istri. Maka meunyoe ureueng droeneuh peureulèe bagah jaya, peureulèe bagah hebat, kawen beuleu-leu laju saboh sapo. Bèk saboh sapo hai, lhèe boh sapo laju. Seumaken le tameukawen, seumaken le doa. Peue dosa doa. Ureueng inong dosa, ureueng agam doa apa deh? Maka malam nyoe lôn dakwah inoe hana kuat deungon ureueng inong, ngon ureueng agam. Ladôm teungku na cit, nyoe bah kudeungon ureueng agam sabab boh amplop ureueng agam. Idroe han, tetap sama sayang, ku nyoe. Oh, tamah amplop ureueng tentu. Nyoe lom reudih dah. Ka tarék lom bak seut, berarti lé geutanyoe nyoe lam rumoh tangga tameujroh-jroh. Dan juga meunyoe lagèe ureueng droeneuh nyan, dak tapeugah saat nyoe lam neuraka le ureueng inong bèk yo neuh. Na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyan keuh nyan ureueng inong nyang akan udép di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari. Walau i donya hi lagèe ék leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk geuh hi kak nyan. Watèe geukhém babah geuwidong troh. Ataupun geupeunyueng. Tapi meunyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan keuh nyan bidadari tanyoe, dan cukup lagak Allah peujeuet singoh. Keu lé meunan abah. Ban teungku jinoe i donya sit boneng, hana boneng lé teungoh ideh. Igoe-igoe tarék geuboh balek. Maka bék yo neuh. Nyan na hadis Tabrani lôn peugah tanyoe. Mudah-mudahan ureuëng droeneuh beuteupat pat ridha Allah, ureuëng ka lheueh kawin, yaitu bak lakoe. Sigohlom kawin nyoe, syeuruga tanyoe yub lapak keu ureuëng chik teuh. Ya. Tapi meunan tamat jaroe malem, diterima nikah Mariana. Dengan mas kawin bla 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 bla, tunai tha. Langsung jiplueng syeuruga tanyoe hai mak lheueh kawin, diyub lapak kaki suami. Maka lam rumoh tangga na paki-paki, puak pih sipak sigoe lakoe, nyan anggap laju ka geubi syeuruga. Tapi bék cit bunoe lam rumoh tu. Poh-poh, iplueng aneuk, neuplueng aneuk, plueng. Geukheun lé mak, hana kuplueng dah geubi syeuruga lé ayah keuh. Geupoh. Iplueng lah aneuk. Mak, neuplueng, mak. Hana kuplueng geubi syeuruga lé ayah keuh, hana kuteupeue, hana kabuet. Ikheun lé aneuk, "Ma, ma, syeuruga nyoe kok na boh iték, ma, nyoe?" Memang brat ipoh di nong boh iték. Nyan keu lé syeuruga ka neuraka ka jeuet plueng. Uroe nyoe dong peunyeubab cre lam rumoh tangga gara-gara bak paké, contoh paké ureuëng inong hana geumé singét. Padahai ureuëng droe meusadari ureuëng droe nyoe han teuga. Ureuëng inong geupeujeuet dari teulon rusok kamoe seublah kiri. Maka geucok teulon rusok, geupeujeuet droeneuh, maka kamoe rot nyoe hana teuga lé. Ka geucok ureuëng droeneuh. Teulon rusok leumiek ureuëng droeneuh. Maka bék neuk meulhö ngon ureuëng agam. Barô jeuet ureuëng droe neuk meulhö ngon ureuëng agam, geupeujeuet lé Allah dari tuleueng gasien. Nyoe bereh, ada seumipak sama-sama kuat. Kreueh. Nyoe peue nyoe? Pam neusok, puh, tagih bloe kabeh. Man ladôm peujeuet dawa rumoh tangga, ureuëng inong kadang na salah, pap isoh sigoe. Oh, geubeudôh ureuëng inong. Ureuëng inong agam geudumpang geu ié, ureuëng inong dada geudumpang. Pua, pua, pua. Inan keu dawa ladôm. Ijih mak, trik lam rumoh tangga, nyak bék cre, nyak, karena cre nyoe gara-gara paké. Nyoe ka. Ijih sigoe sipak nyan, kiban neukheun trik, "Idi peudikah ni syurgamu ya, Bang?" Nyan ureuëng agam han geupoh lé droeneuh. Ureuëng agam ka baper. Tieng sipak sigoe teuk. "Lagi dong, Bang, lagi." Nyoe kon bék peujeuet ipoh ureuëng nyoe teungoh paké. Kupoh kheun teuk, geukheun lé ureuëng inong. "Ci, ci, meunyoe beuhe keuh." Wah, mita ka lheueh gawa. Pih ureuëng agam nyoe lagée nyoe, srieh sipak. "Idi Bang, lembut kali syurgamu ya, Bang." Nyan ureuëng agam langsung baper, langsung teuingat di masa kawin. Nyan takheun lagée nyoe. Yo phon meukawen, adék deungon lôn saboh payong tawoe dua. Oh tameututoe, sopan ngon santôn, sinan phon lôn meukeumat sayang. Sampoe deungon jinoe, tanyoe ka meugabong, meugabong diyueb rumoh mak tuan, han, han, han. Hai sikai rumoh tuan dan meugabong, peue oke, peue khem. Ka, oh lheueh nyan gara-gara ka tajeuet keu lagu lé ureuëng agam, ureuëng inong teutap geukheun laju, "Bercanda." Nyan nyang phon-phon bercanda, nyoe teungoh viral bercanda, bék droeneuh. Teungoh glik-glik sigoe, ié lé peurumoh, bercanda, bam takang singkée bék. Bercanda nyan teungoh viral. Ya, ci ulang sigoe, ci ulang sigoe. Ah, bercanda, carông ureuëng droeneuh. Bék poh-poh rangkau. Nyan meunyoe ka saléng mayang adak ureuëng inong ka beuhe. Nyan ureuëng inong saboh nyan lagu, nyoe ka meunan. آنکھیں کھلی ہو یا ہو بند، تیرا ان کا ہوتا ہے، کیسی کبھی او prak nyoe prak jéh. Prak nyoe, prak nyoe, prak jéh. Gram lakoe karena lagu lagak that beugeutiyeub tu. Lé geutingku geutiek lam kaso, troh lam kaso baru bersambung. Nyan hana lé paké dah hana cre lé, insya Allah. Dan Teungku na trik barô saboh teuk Teungku bék cre, hai peujeuet tapeugah cre, karena ureuëng droen persatuan leumbah Geurutée nyoe kan di mana-mana tanyoe meusapat. Di bancara bék tameucre lé aneuk tinoe kadang na saboh BA ka bék lé. Meusiseu aneuk tengok. Maka lôn peugah dakwah geuh nyoe peue sayang, nyak terselamatkan. Nyan meunan 100 padum? 500 boh KK kah? Padum? 300 sekian. Padum cre lé nyoe ka beureh nyoe. Masalah meukawin laén, mita laén saboh teuk bék cre nyoe. Ah, lingke Geurutée kena mata biru blah na bék tapeugah inoe. Hana payah peugah jak tanya, tanya meupeuet jeuet. Ka hana galak lé kapoh lé ureueng inong sayang lé ureueng inong. Na trik baroe teungku nyang bèk meunan, bèk lagu-lagu. Na, na. Ya, tu. Até neuk poh tanyoe lé lakoe. Putra beutôi. Putra lé. Putra tu ayo. Hah? Nyang putra tu ayo. Kan putra tu ayo. Ka nyoe putra su ka, dan nyoe putra su ayo. Hana su sapeue dah. Oh, sang na dukon lam gampông nyoe sang. Keunoe lé, keunoe lé. Nyoe bèk teh-teh nyoe, nyang na nyoe, nyoe lôn dari Pasè nyoe bèk teh-teh nyoe. Mai lôn hana beungèh lé ganggu lôn. Tegangan teungku nyoe. Oh, hana peue. Mai deungon rot sét mata tanyoe. Oh, ka beureh jak keudeh. Meunyoe di nan tegangan, meunyoe ureueng dakwah serangan jantung ka maté ka nyoe. Lah droe dari Pasè. Dari Pasè meunan ileumèe malam nyoe, ileumèe-ileumèe sihé ka jeuet kubah. Malam nyoe hana putéh. Gelong dakwah meulaboh, wai kupeugah nyoe lôn neupuman kaum mak meuko ayah yang berbahagia. Untuk malam, kamoe adakan dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Tengku Saiful Mulyadi dari Samudra Pasè. Kujukheun cit, peujeuet, nyak yo dukon inan. Nyak yo dukon inan meulaboh, yo Pasè lagèe lôn yo keujih cit. Lagèe Pasè yo keu meulaboh. Maka malam nyoe bèk teh-teh keunoe nyoe hana pageue laén nyang na pageue tuboh sagai glum mangkurab sagai. Ka simak lom. Ka. Na trik teungku laén nyang bèk lagu-lagu na, bak ineuk poh tu nyoe kupeugah bèk cre beuh. Bak ineuk poh lé lakoe. Neudong beugöt neupék mata aju, beulagèe jurus gadoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lakoe tanyoe kan? Ya ka eu ilèe tapoh ibeuet. Aku kuatet di arti lagak that, nyan aku berlindung di syaitan teukutuk. Ipike rong syaitan jih. Nyan jadi poh dali. Maka lôn sampaikan lagèe nyoe bèk teujadi cre lam gampông nyoe dan persatuan geutanyoe beujroh sabe. Dan nyoe cukup le cre ureueng lom saboh langkah teuk jinoe lôn sampaikan roh salah adu. Nyan lom salah adu. Tatkala paké lam rumoh tangga, bèk teuadu bak ngon teuh. Bèk teuadu bak sahabat teuh, bèk teuadu bak teutangga teuh peujeuet na keujadian uroe nyoe. Roh meuadu bak teutangga atau sahabat. Han tatu'oh até gob mak nyoe kon mak. Kadang hai kalon keuseunangan geutanyoe, hana peugah, hana tatu'oh. Tamong lam até gob. Walau awak meucewek peugah jinoe, "Aku benar-benar cinta kamu," beulah dadaku. Pat jih tabeulah dada, han jih tamong lam até gob. Ka. Man ho tajak tatkala meurusan rumoh tangga tapaké, seutôt, yaitu teungku imum, seutôt teungku keuchik. Bèk ya adu bak rumoh tangga, troh teukeunan tanyoe ka tapeugah bak ngon teuh. Assalamualaikum, ka ingat. Peue cit ka klik? Ilong ipoh lé lakoe. Kujak keunoe bak droe kuat curhat. Peue cit ipoh keuh? Ikheun lé ngon. Pane ilong bak butagon kuah. Roh kutiek saka lam kuah. Ka jipoh ku. Nyang meunyoe galak tanyoe, geutanyoe haba até pancéng. Iteumeung poh keuh. Bak rumoh ka bloe hareuka dua keuh. Meunyoe ilong, kubloh-bloh keuh. Nyang meunyoe ureueng, neuk paké tanyoe. Meukiban kubloh-bloh gobnyan bulée dada 15 neuk lagée eungkong. Padahai nyan ureueng raya panyang kiban keuneuk nyan. Hana peureulée teungoh meunan beuboh geutanyoe. Manteuk teukeudi lôn kulawan gobnyan geucre kupaké. Hai, masalah lakoe empat pasai geurutée tu man. Nyang ba teuh peugah phon. Man kiban mai lôn nyoe. Wow. Man kiban lom. Cok batée cruk rumoh. Nyan iplueng jih. Geudeungoe bunoe rupanya geucok batée sineuk. Di lakoe dan geujieb ié kupi sangat preso lam kamba. Cok batée lé peurumoh yai dokring lé gob bunoe. Wah, lakoe geutuak geupike peue rhot bom nyang Palestin keunoe. Boh tiep droe ka teupleueng. Putra sui luwa geubuka di pintoe. Okah lagoe burông kaboh. Oh, bèk burông-burông dah. Tah. Nyan ureueng inong ka beungèh ka bahasa Inggréh ju. Ha, teupeu lagèe nyoe, teupeu tah, patah teupeu. Rupanya mita patah karena ka ipoh. Rupanya lakoe bèk hana geumé singét. Boh ka peugah ka ulang sigoe teuk. Patah. Kon kupasah kah uroe nyoe. Uroe nyoe langsong kah kucé, meunyoe lagée akai lagée monster. One, two, three, four. Meublek-blek di mata kai pok, kai cri-cri. Nyang keu nyan icok i bajée-bajée lakoe, ka tinggai sidroe taté meunan ka tahu, ka taklik jiwoe, yaitu, peue nan ni jiwoe aneuk kai nyang peujeuet ma kai klik, ka dua ngon aneuk taklik. Nasihat iteubiet lakoe-lakoe teuh. Ijak kai cre geutanyoe. Geujak kak bunoe nyang tukang u panah. Sekarang lagu saboh gobnyan. Cok li, tan lé soe bloe lip. Barokon na soe bloe lip meudeh, na soe bloe sampo. Nyoe hana lé lakoe soe neuk bloe eungkot-eungkot lah. Nyoe peureulée tapike. Bék nak peusaban lagée Lesti nyang na Jakarta, nyan bék nak sama lagée nyan. Lesti jih beureh dak dum na péng, neukiban baroesa ipoh lakoe, i carông. Teutap mantong beusama dua. Mak awak laén nyang beungéh sampai karang lagu keu Lesti, sayang keu Lesti. Bang, ceuki dedek bang. Bang, banting dedek bang. Soe nyang beungéh tu? Apa Aceh cukup le nyang tuléh meunan. Peue tuléh lé ureueng Aceh tu, ureueng inong tu. Alah, hai Lesti bangai. Meunyoe lôn lagée nyan ipoh, kukubah lakoe-lakoe. Alah, hai Lesti kaplat. Nyan tuléh keu Lesti, nyoe keuneuk tanyong. Bak soe lakée meu'ah, takheun keu gob. Bék uroe nyoe, mat, keudeh peudong ai, bék gulong. Keudeh peudong, bak abangan. Bék dum uroe nyoe dosa di dunia, yaitu dunia nyata, tatamah lom dosa uroe nyoe bak numang dunia mumang. Ureueng nyang kheun keu Lesti baroesa bak media, nyan payah ék kapai. Ya seutôt Lesti lakée meu'ah. Na lam gampông nyoe? Na lam gampông nyoe? Alhamdulillah. Nyoe kali nyoe hana peue neukheun keu gob bak media. Hana peue neucaci gob bak media. Nyoe kali nyoe, keundum sibak inong, sibak agam sidroe kali nyoe. Ka beuhati-hati bék keu gob ureueng nyang gaul. Nyoe ka ituntut, teuh bah. Jadi tanyoe tapeutimang dunia nyata mantong. Dunia maya bék barang kaho, meunyoe biet gob na ipeugét, yaitu peue-peue na bék tarusak lé tanyoe. Óh lheueh nyan nyang keu lhée na Allah ciptakan, yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Bék ilée, mata uroe, ho timu ho barat inoe. Bék meunoe-meunoe hai kak hai, kutanyong ho timu ho barat. Ho timu ho barat ureueng agam inoe? Keudeh timu, keudeh? Keudeh timu. Oh, keudeh timu. Keudeh barat. Ha, deungoe. Meunyoe mata uroe mantong iteubiet, ideh blah timu. Nyoe mata rezeki taibadah keupada Allah. Tapi bak tabeudôh beungoh mata uroe ka blah barat. Nyan hana saban lé mata uroe teubiet ideh blah timu ngon blah barat. Nyan ka ét bacut teubiet. Nyoe beunyang nam bak kayée maté. Óh lheueh nyan teuka angén peudeueng, teuka geumpa. Nyan iteubiet darah lam geupunyueng inan ka su geumuroh. Maka ureueng kalon kiamat donya hana göt di ateueh peurmukaan donya. Meunyoe karab toe. Nyan meunyoe bak mujadeh prang nyang na di Palestin jinoe meunjadi perang dunia ketiga, berarti donya nyoe, nyoe karab neucok pulang. Maka hana peumayém lé. Kah. Man teungku teukeudi troh angén peudeueng ho tajak. Nyan meunyoe angén peudeueng jicang mandum ubé nan. Ubé nyang na bak kayée icang, tiang listrik icang mandum. Man teungku ho tajak. Nyan keuh watée nyan neulôb lam pungo nyan neulôb. Peujeuet teungku lôb lam pup tatkala jikoh bak kayée dan bak tiang listrik, han keunong rueng droe, droe ka lam pungo. Maka watée nyan keuh ureueng mandum lôb lam pungo. Man teungku geumpa ho lôn jak. Meunyoe geumpa, nyan meunyoe geumpa bék na duek lam rumoh. Ladôm ureueng meunoe geuduek i luwa rumoh. Teujadi geumpa. Meunyoe geuteuk geuplueng lam rumoh, ya, aku geumpa meuplueng lam rumoh. Troh lam rumoh jak beuet that, meurôh teumeukeun doa lagée nyoe, "Bismika Allah wa ya Mahmud." Ka teungeut lam rumoh. Igok-gok lé geumpa maté teuh. Sabai. Na ladôm manusia meuratéb watée geumpa na cit. Seumayang that watée geumpa kaya, "Ya Allah." Ladôm ngon sampoe hana geujak beuet, gobnyan pun teungoh geumpa. "Allah, malaka sumtu wa bika amantu." Hai meunurot teungoh putreng jeuet nyan takheun teungoh geumpa. Maka tameulakée bék teumeu kiamat donya. Nyan baroesa gara-gara Kak Rona. Neuturi Kak Rona? Turi Kak Rona. Nyang lakoe si Pak Sin. Teungku, meusti tapeu efek bacut jeuet, efek bacut teh jeuet, bacut teh jeuet teh. Bacut teh mantong, bèk le that, bèk ôk teh mantong. Tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Ci neupeuék lé tigo. Bèk ilèe, nyoe ié nam boh racôn hana ka? Ya, bereh, bereh, bereh. Sabab toh politik keu dong. Kan pisah-pisah dong. Ureueng droe teuna, ureueng gob galak teuh. Yo, dah iboh racôn-racôn teuglon mata teuh. Kah. Halo, tes satu dua, ka bereh. Ha, kah. Gara-gara Kak Rona, turi Kak Rona. Nyang ka bereh mit beuh, bèk neumat lé beuh. Bèk neumat lé, ka bereh, ka bereh, ka bereh. Ka, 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 ka. Lagak that su mit droeneuh. Gara-gara Kak Rona, turi Kak Rona. Corona, corona baroesa. Nyang lakoe vaksin. Ka hék ureueng droeneuh. Gara-gara corona baroesa lôn yo, kupeujeuet yo, ku meunyoe di Aceh keunoe peunyakét hana yo ku. Tapi bak meu'en tôb Ka'bah Baitullah nyan yo ku. Nyan gara-gara virus corona baroesa, itôb Arab Saudi 3 uroe 3 malam. Kamoe ureueng beuet yo lam hadis Nabi, apabila hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, adak 3 uroe apa? Nyan donya nyoe teuhenti. Peujeuet, karena tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe, 7 malam, para malaikat neutawaf tanoh nyan, dan tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan pusat dunia. Dan meunyoe ureueng nyan mantong na geutawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe han kiamat. Kah. Tapi baroesa teungku kok gohlom kiamat? Hai, lop YouTube. Lop Instagram. Teujitôb Ka'bah Baitullah baroesa 3 uroe 3 malam, cilok eunteuk woe inoe. Iteuka cicém warna putéh, hana baroesa viral. Bak-bak silet itu biak bak TV. Iteuka cicém warna putéh jikeulileng Ka'bah Baitullah hana piôh-piôh. Jieunteuk bak media. Kadang bak mata geutanyoe nyan cicém. Kadang jelmaan para malaikat. Jieunteuk neuwoe na. Karena Ka'bah Baitullah juga pernah Allah tulông. Tatkala yaitu teuntara Abrahah neureuleuh Ka'bah Baitullah, putra neukirém cicém cit. Cicém Tairal Ababil nyang neuabadikan nama lam Al-Quran. Bak alam tara, ya, ni. Mungkin lam ileumèe Allah nyoe mantong gohlom watèe neucok pulang. Karena mantong sidroe dua, termasuk ureueng yaitu leumbah geurutèe, na nyang mantong ibadah. Na ureueng tuha mantong geutem jak beuet, mantong geutem meuzikir, na aneuk miet mantong tem jak beuet. Sehingga gohlom watèe donya neucok pulang. Karena singoh meunyoe donya nyoe ka neucok pulang, maka kemaksiatan merajalela. Maka tameulakèe bèk roh geutanyoe kalon kiamat donya kok yo gulong-gulong donya nyoe. Lagèe beurhurôm tanyoe dalam. Kok yo. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan yaitu gelap. Gelap untuk malam. Na uroe na malam. Tapi uroe nyoe tameurilé teuh uroe teuh malam. Nyan meunyoe iteumeung duek bak keudè kupi nyang na internet lé ureueng poh 8 malam, ijak poh 2 iwoe. Nyan baroesa gohlom habéh yaitu seudeh ngon chip domino. Ka meutamah lom jinoe, slot. Slot abu slot. Chip ka habéh. Gohlom habéh meudeh cit, tapi slot jinoe, ngeri lom. Keupeue teupéng hareuem dong? Maka tanyoe meuri teuh uroe teuh malam, uroe mita raseuki. Lheueh nyan malam istirahat sigohlom jak éh, jak beuet-beuet na pengajian lagèe bunoe luar biasa, ka geutamah lom. Juga Pak Geuchik juga tawarkan bunoe ka meutamah lom, luar biasa. Jak beuet-beuet nyan baru istirahat. Beuna meuri teuh uroe teuh malam, na lom juga watèe sepertiga malam. Beurôh geutanyoe tabeudôh. Nyoe tanyoe taéh itu sabe uroe, payah teumeung sepertiga malam. Sabab ureueng seumayang tahajud beuna teungeut ilèe. Padahai mungkin ureueng seumayang tahajud hana teungeut. Kah. Oleh nyan na Allah ciptakan yaitu sinar untuk rembulan, buleuen. Oleh nyan na Allah ciptakan yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tahirup uroe nyoe betapa berguna. Cit tarik tiga teupôh udara. Nyan gratis, hana payah pakai pulsa. Andaikan nafah nyoe payah taboh pulsa paki lagèe pulsa elektrik. Abéh poh 3 malam bak bintéh teusu, tit, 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 tu. Meujadeh jameun nyoe geuboh pulsa nafah kôm ramah teuh. Taéh malam geutanyoe. Poh 2 malam abéh teuh pulsa nafah. Meumeusu teuh bak idong, tit, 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 tu. Ibeudôh peurumoh geutanyoe icukeh deubang-bang neubeudôh pu ka habéh pulsa nyan. Ikheun lé lakoe nyoe karab maté lôn nyoe kiban tapeugöt teuma. Mamai neuhah tahalé keudè, pih taboh singoh beungoh. Meunyoe idhon kheun peurumoh. Ka éh keudè yôh éh lah peurumoh. Poh 4 teuma ka meusu bak idong peurumoh teuma, tit, tit, tit. Beudôh lakoe teuma. Beudôh ma ikah pih ka abéh nyan. Oh nyoe. Tapi awai aneuk geuboh baroesa yak ta-eu aneuk yak. Tamong kamba aneuk, bak buka kamba aneuk geuh. Rupanya aneuk karab maté cit. Nyan teungoh beungoh hana meuteumé lé yak tagun ie, peugöt sarapan pagi, croh boh iték mata sapi, mata keubeue han lé. Jak malée mita pulsa nafah. Alah, pulsa nafah nyan, yaitu hana geupakée, teutapi nafah nyang neuhirup uroe nyoe, i donya nyoe, nyoe juga akan neupeurtanggungjawabkan di hadapan Sang Maha Pencipta alam semesta. Uroe kiamat singoh juga akan neutanyong, ho le neumé nafah nyoe, peue le bak teumpat keubaikan atawa le bak teumpat keujahatan. Mudah-mudahan le bak teumpat keubaikan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông, até kukheun nan Nabi Muhammad, meugeureutok tenda geuseuôt nyan, sallallahu alaihi wasallam. Gampông nyoe bèrèh nyoe. Geureutok su nyoe. Beunteupeu singoh lam syeuruga na saboh boh kayèe neubi lé Allah geupeunan deungon boh haulab. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Persis lagèe ureueng deungoe dakwah malam nyoe. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Lueng Asan yang geutanyoe cintai nyoe. Nyoe Lueng Asan? Ya, siap. Lôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik gampông nyoe selaku tokoh pemerintahan. Ho ka Geuchik raya? Pak na? Bina pruet na Geuchik? Oh, bèrèh. Ladôm pruet Geuchik, ubé tong jakeuet, yo, dikeudék. Habéh péng desa geupeuteumpat. Nyoe bèrèh, hana pruet. Berarti hana korup. Ha? Oh, pantesan. Ladôm Geuchik sayang dikeudék, teugeusok bajèe, halai bajèe. Pusat-pusat timu luwa. Lé teuga that péng koh PKH ngon BLT, oh. Khém that ureueng droe nyang teukeue geugok. Tuan muliakan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Teungku Imum toh ina? Teungku Imum pat? Toh Teungku Imum? Teungku Imum pat ke? Toh. Toh Teungku Imum lé. Nyang boh ridak nyan na? Bèrèh Teungku mantong muda, sibak agam. Ladôm Teungku Imum sayang dikeudék, ikot dua-dua kai Teungku Imum. Dia tajak dapat masalah. Teungku Imum, teumpat lôn sian. Hang teumeung sibok. Wah, dua pak tu. Rubah laju. Nyoe nyan puta geureuta. Hayeue hi. Kreueh ureueng bèrèh. Tapi kreueh-kreueh göt. Nyan gobnyan neuboh yum. Ureueng peuleumah agama geutanyoe, ureueng peutunyok arah agama geutanyoe. Bèk uroe nyoe geutanyoe peureulèe keu Teungku Imum pajan. Tatkala malam Jumat takhauri arwah hana soe meudoa. Pajan peureulèe keu Teungku Imum, pajan sayang Teungku Imum, até meulinggai ureueng chik hana soe teumanoe. Nyan Teungku Imum, meunyoe inoe hana iboh yum droeneuh, meunyoe meulinggai keuluwarga, neuumè wadoh sumèe keudéh yum. Khém lom dum. Hai timbak lé ngon meusén nyan, teu manyèt-manyèt bèh plueng. Taboh yum Teungku Imum. Kiban Teungku Imum na leumak ié, ié putéh keujeuet teurasa mamèh. Taboh yum. Lôn tuan muliakan kepada Teungku Sekretaris selaku teken BLT PKH. Toh sekretaris gampông nyoe? Sekretaris toh, hana meusoe. Bendahara gampông nyoe lôn tuan muliakan. Dan juga nyang lôn tuan muliakan yaitu kepada Ketua Pembina Lembah Geurutée, Teungku Amir Syamsuddin. Oh, Syarifuddin. Arah nampak amplop dakwah nyang salah guna ureuëng. Seulamat meuturi. Jroh. Enteuk tapeugah bacut keu droeneuh. Sayang teuh si keu droeneuh. Wajah lagée wajah tanpa dosa. Bunoe keudeh gak tueng lôn pukhem, na lagée ureuëng droeneuh. Bak hotel teuh kumanoe. Ideh geujak preh, malée, rab malée usôk bajée droe ku. Sampai kukheun mama ka duek i luwa ngon pah malée ku usôk bajée. Seutia ureuëng, lagée ureuëng droe baru troh dum keunoe. Ka, tuan muliakan juga kepada ketua pembina berarti droeneuh, Teungku, ah. Ketua peue droeneuh? Pengurus, ah. Jroh si droeneuh, Teungku. Ketua yayasan. Jroh neubi lé Allah. Kalian Teungku Alam Syah, bendahara. Teungku Alam Syah. Oh, ubit cit pruet, ubit, ubit. Ya, ya, bereh, bereh, bereh. Teungku Alam Syah. Sehat tapi neubi lé Allah. Nyang soe lom blah nyoe? Teungku Muslim. Teungku Muslim. Pak, Teungku Muslim. Pak Muslim. Ci beudah nyang Muslim? Ci beudah nyang pruet na? Ya, ada ci. Takbir. Wah, meunyoe Teungku Iswandi, ci pun tanyong lé. Nyang pan keu nyampe ya. Ci ka peujuet keu pane na pruet. Oleh nyan mandum ketua panitia pelaksana nyang pan nyang turi saboh, Teungku Syaru. Dah Teungku Syaru pan nyang sering cek-cek lôn tapi. Sibak agam. Na bajée saboh? Bék até ideh, Teungku tapiléh ija bajée. Troh keunoe ka tutup keudè Teungku malu. Meulakée droeneuh mudah rezeki je. Dan panitia laén sasoe nan apa nyang. Nyang mungkin hana lôn jeuet sebut satu-satu, tapi mampu keu nyoe geuh hi. Kalau kawin mampu nyoe? Ha? Nyang teuh golom kawin na? Nyang bajée itam man, teuh. Mak teuh golom kawin mandua. Mandua golom kawin teungoh. Na troh kinoe, na kinoe. Toh keu nyan. Hai, tuha u jeuet keu bijéh. Na utamah lé ata nyan boh ku. Doa rayeuk that bak kamoe, semoga tersegerakan nyang belum segera-segera. Ya ulôn tuan muliakan juga kepada yaitu bandum, yaitu persatuan Lembah Geurutée nyang ka bergabung inong ataupun agam. Nyoe tameulakée meusyeuhu nyoe lembaga geutanyoe bansigom dunia. Bék geutanyoe meunoe peureulée lembaga beuelit, tatkala ilakée péng ka sulit. Nyan hana maju lembaga. Tapi malam nyoe ka neubuktikan, troh lôn keunoe, lôn nyoe selaku ketua Porda ka iboh, meuteupiké soe, putra Porda, kon teuntra, Porda nyoe kon Porda jih. Nyoe lôn Porda, Forum Dai Aceh. Malam nyoe kusaksikan keudroe ku, memang persatuan ureuëng droeneuh luar biasa. Tameulakée beubersama mandum di jannah. Bék tameucre-cre, bék tameukoh-koh, nyoe beulagée saboh yah saboh ma. Na pakat mandum? Siap, takbir! Ya, meulikot lôn nupreh lé, ya, dah, ya, dum. Malam nyoe hi kompak teuka. Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceramah ulôn tuan muliakan. Sigohlom jiôh taceuramah teuntang Maulid Nabi, bék lé jiôh tapeugah, tanyong lé phon. Soe nan peurumoh Nabi phon tho? Pane Khadijah peurumoh Nabi phon tho? Peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Keu bèk lé, ilôn kuat nitèh ureueng keu bukan deungon ni. Bèk lé. Soal lôn nyoe peue? Soe nan peurumoh Nabi phon? Nabi phon soe? Nan peurumoh geuh soe? Ma po cit. Ma ureueng inong rak geungeuk jaweueb, "Eh, Khadijah." Keujeuet deungoe dakwah lôn bèk teurah parabola, siulang keudeuh. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phon, Nabi phon teutap Adam jikheun laén. Nyan peurumoh that Siti Hawa, ma ureueng Aceh kheun Siti Hawa. Padahai meunyoe di lam kitab Siti Hawa. Ma ureueng Aceh keu Hawa, Hawa aju meunan aju. Óh lheueh nyan beurati meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad, nyang phon. Barô Khadijah. Bèk neuseuek nak peugah nak jaweueb nyoe Khadijah keunoe. Nyan barô Khadijah. Khadijah nyan sidroe ureuëng kaya. Tapi bak peujuangan, oh, ma habéh hareuta, sampai payah cok bajée tampai. Sampai-sampai geupeugah bak Nabi, meunyoe na prang nyoe, hana lé geusumbang hareuta. Na wadi, na lueng. Geuyue peugét, yaitu ureuëng gobnyan keu teutuwoe. Mang Khadijah gampông nyoe na meunan? Khadijah gampông nyoe lakée péng mulod mantong pakai nyoe. Tapi nyang ban yaitu Khadijah luar biasa. Dan bak malam nyang sangat mulia nyoe lôn keuneuk sampaikan bahwa Nabi Muhammad nyan lahé 12 Rabiul Awal. Man peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé inoe di Lueng Asan peujeuet. Meudeh keumpat, Nabi Muhammad lahé inoe di Blang Pidie. Meunan wafeuet Nabi Muhammad, langsung kuburan Nabi inoe di makbarah di Blang Pidie. Beunyang na ureuëng peunjuru dunia troh keunoe mandum. Geujak ziarah u Blang Pidie. Peujeuet idéh di Saudi Arabia. Tapeugah meulayeue beutôi keu? Ha, karena idéh paleng parah. Nyang geupeunan yaitu deungon resiko jahiliyah. Hana jahiliyah jameun inoe. Nyang na jahiliyah di Arab. Dan juga peureuté apa-apa Nabi Abu Lahab, peureuté pasukan-pasukan nyan tu. Abu Jahal, peureuté nyan peutinggi-peutinggi jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh, mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Meusi hana ujeuen lagée nyoe, hana ujeuen, tak treb 2 buleuen hana ujeuen. Nyan jahiliyah cukup parah. Meu'en peusapat ubé nyang na kibas, ipeusapat. Lheueh ipeusapat icok ôn kayée tho meujitot teuk bak iku kibas. Meututong. Jipeuplueng ubé nyang na kibas lam padang pasir. Meuasab troh di wawan. Allah sayang geuh binatang teraniaya. Hai ka meuasab teuk bak iku wui. Geupeutreun ujeuen lé Allah. Leuen apui bak iku kibas. Man di gampông nyoe mantong lagée nyan. Kadang treb ka hana ujeuen. Mita kaméng-kaméng pak-pak amir meudua boh, ikat plastik bak iku. Tapeuleueh di kota Blang Pidie. Na mantong. Hana lé. Meunan cit jameun jahiliyah, bak ikalon eunta lam padang pasir cukup lagak asoe nyoe, ka asoe babai, asoe peue, ka asoe likot nyoe kana. Meuyok-yok kana. Lagée ureuëng agam kalon ureuëng inong kana, yok boh babai nyan. Ka hawa geuh. Jadi, ka keuh jahiliyah nyan hawa adat. Asoe babai nyan meuencok peudeueng, huap koh paha likot sikrek. Meurubah teunta lam padang pasir lhée krek teuk tinggai aki. Habéh darah binatang maté teraniaya. Man jinoe mantong mak meugang seutôp becak gob deungon ba leumo. Asoe babai. Puam tatak likot na mantong. Na lé, maka lheueh lahé Nabi Muhammad, nyang keunyoe jinoe tapeugah malam nyoe, ureuëng-ureuëng inong ka meuyum, baroe ka hana yum. Maka lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," jeuet keu rahmat seukalian alam. Geuangkat hak asasi binatang. Jinoe binatang ka na cara seumeulih, lheueh lahé Nabi Muhammad. Dan lheueh lahé Nabi Muhammad, ureuëng-ureuëng inong ka seulamat. Meunyoe bit hana lahé Nabi Muhammad, meuramah tanyoe agam. Nyan ureuëng inong nyoe, sigohlom lahé Nabi Muhammad hana yum mak ureuëng droen. Meunan lahé ureuëng inong, jipéh bintéh, teusét lidah aju ureuëng inong. Meunan lahé ureuëng inong ayeb, jikoh takue udeb-udeb. Meunan lahé ureuëng inong jikuburkan hidup-hidup. Nyan jameun jahiliyah. Na yo neumak jameun jahiliyah. Nyan, dikira kiban. Jadeh hana lahé Nabi Muhammad, abéh jipoh ureuëng inong, sampai ngon uroe nyoe hana lahé Nabi Muhammad. Ka meuramah kamoe agam. Jadeh payah éh sabe-sabe cap lonceng kamoe nyoe. Hai ureuëng inong abéh jipoh. Masak-masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Hai ureuëng inong hana lé abéh jipoh. Maka lahé Nabi Muhammad, selamatlah hak asasi binatang, HAM, hak asasi manusia. Ureuëng inong neupék derajat, maka beuleu meuseulaweuet mak ureuëng droeneuh. Di kamoe agam juga beuleu seulaweuet gara-gara Nabi Muhammad ureuëng inong ka seulamat. Ureuëng inong ka udeb seulamat cit. Maka uroe nyoe neukalon kiban ureuëng inong ka jaya, ka meusyeuhu mansigom nanggroe, mansaboh donya. Neukalon uroe nyoe bak plôk sabon teupo gamba iboh. Ureuëng inong bak Pepsodent teupo igoe iboh. Ureueng inong, bak moto péng toh gamba ureueng inong, bak uroe nyoe kosmetik mandum ureueng inong. Ureueng agam hana, meunyoe na gamba ureueng agam, bak racon tikoh nyoe na ibu. Ma ureueng agam pat meunyoe na gamba geuh, bak moto koh padé lam blang. Oh, iplueng, ipike soe caleg nyang meusudong singét iplueng, itiek tikoh ya toh. Pat la ureueng agam bak sabon murah na tanyoe, bak peue, bak sabon cap sampan. Geuduek na abang nyan geuh sudah han troh-troh jalo kayôh. Ini meunyoe na kamoe agam. Alèh nyan uroe nyoe bak HP teuposu neuiboh, tajak cok utang hana udép HP teuposu iboh ureueng inong. Ka telepon dah cok utang hana udép HP, soe geukheun lé kak nyan, ureueng inong nyoe. Nomor yang dituju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Leupie até ureueng inong. Ka telepon ku carô sidroe teuk. Talakée kirém bajée, hana aktif leumbôi. Soe su ureueng inong cit. Teuma sibuk leumbôi geuh. Nomor yang dituju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan. Leupie até teuh. Ma meunyoe bak HP boh su ureueng agam, dia cok utang lé tanyoe. Bum na telepon, hana aktif. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. HP teuphok. That teuoh peugah ureueng nyoe ureueng inong. Alèh nyan bak Google Map teuposu iboh. Ureueng inong geuh lôn beurasa kujak Banda, kuteugon Darussalam. Geukheun lé kak nyan, 300 meter, belok kiri. Kiri lé droe aku. 25 menit lagi, tujuan Anda berada sebelah kanan. Kanan lom. Alah hana geukheun, atret bacut. Droe nyang dege, watèe kujak u Nusantara dege ku. Kalau lauteun. Gak kutuléh, liplueng ibeura. 500 meter tujuan Anda berada sebelah kanan. Syu, goblok troh keunan ikheun. Tujuan Anda sebelah kiri. Dan tujuan Anda telah sampai. Kujingeuk wie ka lam jrat ibai droe ku. Nyan yo aku tiga. Nyoe droe ku preh-preh peugöt nyoe saboh teuk ukeue hana teuh hai peugöt, kadai peugöt geumayang awak nyan. Neu jinoe awak-awak kafé nyan. Nyang jiciptakan nyawöng kah? Robot jinoe neu, kah dumpu kah? Nyan takot peugöt alat pendeteksi musibah saboh teuk. Tuléh lé awak nyan, bak tuléh nyan taneuk jak keudeh u Banda Aceh. Tuléh. Geukheun lé kak nyan, u Banda Aceh tuléh. Ya jak bak P, pu, PKH ke peue kheun na? Oh? That na pai, nak jak singoh peue? PKA. PKA Banda Aceh. Geumeuseu lé kak nyan. Neujak laju bagah, troh grup tée meupok teusét lidah neuh. Soe keuneuk teujak jak lom? Oi, lôn teungku keuneuk jak u Medan. Kujak rot déh, teungku, kujak rot déh, kujak rot déh. Rot déh kujak. Kujak rot déh. Kujak rot déh. Tuléh keudeh u Medan. Neujak jinoe laju, troh Kota Bahagia, meupok beureudoh pruet neuh. Nyan meusidroe di jali. Makanya gohlom peugah, tapi ho mukui peugah urusan jih. Nyan keuh nyan nyang peureulée tapeugah bak malam nyoe, nyoe Nabi Muhammad neutantang resiko jahiliyah brat neumah abu. Maka ureuëng droe neuboh yuem peujuangan Nabi. Uroe nyoe ka Nabi neupeutinggi deurajat, bèk neupeurhot keudroe deurajat nyan. Maka na sayang neumak keu Nabi, na rindu neuh keu Nabi. Walau Nabi Muhammad lahé di Arab, nyang na péng nyan neuziarah Rasulullah, nyak geuturi neuh singoh. Ureuëng kaya nyang le péng, geumeukat cukôp le péng, tapi ureuëng nyan hana geuziarah Rasulullah, nyan eunteuk geupeulikot uroe kiamat. Sabab hana raseuki, keucuali ureuëng hana raseuki. Mampu hanjeuet teungku, paih na péng tajak keudeh lé, puan deh pun daleh man. Nak su Rasulullah troh keudeh neuh tawaf jak aju. Cuma bagi ureuëng-ureuëng kira-kira nyan ukeue na péng gohlom, jeuet geujak, meunyoe kira-kira nyan harta bèk si. Nyoe gohlom ngaji. Tapi meunyoe kira-kira na laén, jak aju. Jak ziarah Rasulullah. Sabab troh keudeh bak taeu mantong, yaitu puncak Masjid Madinah. Bak takalon mantong bak hotel keuneuk tajak, taeu mantong Masjid Madinah, meunyoe ureuëng hana rhot ie mata, ureuëng hana weueh geukalon Masjid Madinah, nyan ureuëng nyan memang kreueh até. Tanda-tanda droeneuh na eu kreueh até ngon hana, na péng jak u Arab. Nyan tu. Ilôn até jak baroesa cukée-cukée ngon, meunyoe hana weueh lôn ka tampa ku siat teuk boh kheun. Malée hana taklik na. Terharu teuh. Makbarah Rasulullah juga inan. Ijih na yaitu peue nan ni, kubah warna ijo. Meunyoe nyan taeu haweueh teuh umah ureuëng peugah. Kiban perjuangan Nabi. Maka teungku, na cara bagah leupah nya deungoe. Deungoe, deungoe. Lam Quran na bocoran rezeki. Maka beusering-sering tabaca surat kaya. Peue treuk surat kaya, surat Al-Waqi. Nah, aku kia. Tapi ureuëng ladôm keu hai dong Al-Waqiah modern meunoe. Phon hana gét lagot. Geubaca Al-Waqiah ka gét lagot. Até gét lagot ka tuwoe baca. Até hana lagot baca lé lom. Até lagot tuwoe lé lom. Nyan jadeh kubah lé ayat di teungoh. Makiban cara beuramal laju peu kheueh tieb suboh, peu kheueh sigoe minggu lhée goe, peu kheueh lheueh asa sabe até seupôt. Nyai dong keudroe. Ah, Teungku, satreb aku baca Al-Waqiah, hana leupah-leupah lom. Kadang droeneuh hana muoh baca Quran, tasydid kadang kureueng paih, idhar ikhfa tan jeuet. Man Teungku na sabe kukheun. Nya, meunyoe dum neukheun Al-Waqiah, kadang hana roh, gohlom bereh, dah hana leupah deungon neubaca surat Al-Waqiah, nyan nyang nyoe peureulée bagah leupah neutamah saboh surat teuk. Peue surat Teungku? Surat tanoh saboh teuk. Ha, surat tanoh. Ha, surat tanoh nyan. Hana ndri lé, ya. Putra hawa na plus. Sabab troh keudeh hai ma hana yum harta 12 nyan man Teungku keu aneuk. Hai. Aneuk uroe nyoe kubah bacut mantong. Keu teuntée paih di tawoe tanyoe bak Allah jipeuduek lampôh-lampôh peungadaian uroe nyoe. Kiban ma ayah hana kubah gohlom bacut, ka kireueh keudroe aku. Lagée ayah kireueh. Ijih meunyoe troh bak Ka'bah Baitullah mak, kudo troh Madinah lé phon tateumeung ziarah Rasulullah, tabi saleuem keu Rasulullah. Ko ayu, hana yum péng 12 nyan. Óh lheueh nyan troh tanyoe keudeh dikeue Ka'bah, na rindu mak Ka'bah? Na rindu, Abu? Uma dikeue Ka'bah tieb uroe neupeutreun rahmat, 120 rahmat tieb uroe neupeutreun. 60 rahmat keu ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, 40 rahmat keu ureuëng inan nyang beuet dan baca, yaitu surat-surat Al-Quran, seumayang sunat geubi 40 rahmat. Man 20 teuk ho Teungku, keu ureuëng beu ibadah, jak eu Ka'bah keudroe geuh. Jak-jak selfie-selfie keudroe bak Ka'bah. Nyan meuteumeung cit 20 rahmat ka troh nan. Ka. Cuman Teungku ilong yo kujak u Arab, ipeugah lé ureuëng na gadôh keu Ka'bah. Mana iuet Ka'bah ureuëng? Na ureuëng keu meunoe yo teucisat, hana tisat peungon nyan. Yo teupeng hana got. Jak jih lé, geng hana gak meuri deh han hotel. Ka. Cuman Teungku, ilong kadok hanjeuet kote kutawaf nyan hana kuat beuet. Hai, syarat sah tawaf jak-jak sagai tujoh goe. Meunon jak-jak keudroe hai. Tawaf. Maté troh bak lampu ijo, teuk neudong lé, neu ideh na jak suat. Cuman Teungku, maté jak mantong. Kon ka bék jak-jak mantong, man tasbeh hanjeuet neuh. Tasbeh hanjeuet cit. Tujoh goe tagilén tasbeh. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Troh bak lampu ijo ideh na bak sagoe Ka'bah, yaitu Hajar Aswad. Karena meunyoe tanyoe jiôh tajak hana teumeung yak mat ataupun hana teumeung com, tameuisyarah mantong. Bismillahi Allahu Akbar. Tageusua. Tapi meunyoe geutanyoe sehat, tajak com batée nyan. Nyan batée Allah peutreun lam syeuruga. Nyan batée Hajar Aswad jameun putéh. Akibat desya manusia, ureuëng com-com batée nyan itarek desya dan batée nyan uroe nyoe ka itam. Akibat desya manusia. Nyan meunyoe ék sehat tuboh tajak com. Ureuëng com Hajar Aswad nyan adalah runtoh desya. Geupeuamphon desya, geupeumulia lé Allah ureuëng nyang com batée Hajar Aswad. Nyan. Malah ada ureuëng teungoh geuputa-puta Ka'bah, roh geupet mata, geujak com Ka'bah, geujak com batée Aswad. Paih ikeue berarti bak geubleut itam cit, bak geucom ka masen. Rupanya ka ureuëng Banggali. Maka bék pet-pet mata jak com Hajar Aswad, habéh nyoe. Ureuëng meucom ureuëng awaknyan kok itam-itam cit di ladôm. Bak tacom, masen that Aswad nyoe lagoe. Ruang gob nyan masen. Ka. Man teungku-teungku, na teungku nyang setara deungon nyan lôn hana péng lôn jak keudeh jak com Hajar Aswad. Na ureuëng inong, na peureulée pahala lagée Hajar Aswad. Tacom lagée com Hajar Aswad geupeuamphon desya, na peureulée, geupeumulia lé Allah. Nya nyang hai jak keudeh ureuëng inong, nyan geuwoe lakoe. Com dho lakoe. Nyan pahala lagée com Hajar Aswad. Maka iwoe lakoe bék plueng, "Eh, Bang Aswad lôn ka geuwoe." Sua keunoe lé abang Aswad, nang Idris hana peuwat Aswad lôn. Keujeuet yah ék jih, yah ék jak u Arab ilée, com-com dho Aswad nyan ju ilée. Nyoe hai ureuëng dom lé com, yaitu dho-dho suami.